tlatsetsa borwa mafapheng a no re haelwang ho pla ka bana ba Basotho ba sebetsang Afrika. Mme ntho e le kholotso Letona ke mokgwa wa ho ba lefa, mme re utlwa le lekala la Bophelo ya basebetsi ba setjhaba hore ka nnete re fihle moo re amohelang re ba kgodisa hore ha o sheba tjhelete eo re isang Afrika Borwa, o sheba eo re ka tshabang ho ba le yona, eo re ka tshabang ho ba le yona nka hore ha se letho ha e bapiswa le hore re isa tjhelete e ngata bang naheng ho hodisa moruo nae. Mme ke bona ka ekare re a atleha re mokgahlelo wa boating o song le sepetlele se seholo sa sehopotso sa mofumahadi wa Mahato le mokgahlelo o lebelletseng hape wa dingaka tse ka bang tse supileng o tlo sepetleleng sena sa Masiko. Mme taba eno e tla re thusa hore re fokotse kgahla sa batho ba tswelang ka ntle a ka setso ka hare ho naha ena. Ntate hore ha re tla ofising sepetlele sa rona se seholo seo se sa sehopotso sa batho ho na le bo e ne le nako e busang ho bile le karohano dipakeng tsa mmuso wa le ba neng ba tsamaisa seno e leng khamphane e bitswang healthcare. Mme o fumane o tla hopola taba ena e ne dula e le boipelaetso ba basebetsi e le bothata ba e sa sebetseng e tsofetseng. Empa ka nnete ntate ho fihlela hona wa le tjenana re atlehile hore basebetsi re di sebetse re di rarolle, basebetsi ba fumane meputso e nepahetseng ka ho e nepahetseng. Basebetsi ba nong ile ho sena le tokiso fela ya hore ebe ba le boitokisetso ba hore ba rwanang le mosebetsi ho be le letho leo ba le tshwarang le ba thusang le ba se ba le ka thusang. Ebe lekala la bophelo le sebetsana le hore le lokise boemo bo nepahale le thepa ka mokgotso hore o fihlela na o tjenana ono ho thwe ha e sebetse ka la ka thepa ya boemo bo nepahetseng e sebetsang. Sepetlele sa Mofumahadi Mahato se na le thepa e nepahetseng hona wa hana wa jena tuelo yana boholo ba thepa ho ya kgola mashome e teng ka kgwedi ena December re bala mokgahlelo wa thepa e ntseng le morao e ntseng e ka kwa bola re sena le thepa e lekaneng. Ke bona o ha o so le moitawe sepetlele monono o tsela lefapha lena le sebetsang le taba ya ho hlatswa diphio yana ba di thepa re ne re fana ka tshebeletso eno fela motho ba empa hona wa tsena ha re bua le wena re fana ka tshebeletso eno moo re sepetlele sa Soweto Mahato e ba e teng bo teng ona sepetlele sena se setjha sa Masego le sona ka mokgwa o tshwanang ka e jwalo e teng. Ke nnete hore ha re soka re sebetsa dihora tse 24 ka lebaka la ho ile ho bonahala re morao ka taba ya kgokelo ya motlakase moo jwale ho na le e wona rue China kwana ke ho thepa e jwalo e fihlileng maobane mme ha tla re sebetse ka nako ya dibeke tse pedi re qalella ho ka ditshebeletso dihora tse 24 mme thepa e moo ke nnete hore ho nka thepa e bontse re hloka ho fete ka dumela hore ha tla tshebeletso tsa boleng e le dingaka tsa Basotho di kopana le dingaka tsa ma-China bona selemo. Mme ke suipela ke hore e nngwe ke nkanyile ba katleho haholo o tla hopola hore ka nako ya COVID mo e ne le bothata bona ba
ga shwellwa ke Basotho ka lebaka la bosiu ba oxygen go no matwa ka meqomo ke gopola ka nako nngwe manene go na le teraka eo go tlelletse teng ebile meqomo e kgalang e tswile ka ntle go teraka eo yana ka nako eno mo ehlile bothata ba oxygen e ne le bothata bona ke le mona ka kakane empa ke batla go tlalela Basotho gore dipetleleng tsa mmuso le dipetleleng tsa kgale ha re bua le wena re na le o lekaneng kapo oxygen eo e seng e sa tsamaye ka meqomo e seng go na le poloko ya yona e lekaneng ha o ka sheba masekeng manene re ile ga ha fithi se batlang se le segolo ga se fetela go tloha masekeng go fitlhela ka seneke re na le se seng gape re go monana mono sa kata sona se ka tseba go fetela masiku ena le thabatseka re sebetsana se seng lebile se tla tseba go fetela tšhakoleno le ka ntleng e le gore ga re sana go ba le bophota ba mofuta ofeng kapo ofeng o ka amang le gore le go thwe ga ona oxygen mme ka nnete ntate ke lokela go gape gore re ile ga ba letsholong a go fana ka ente e tlang mofetshe wa molomo wa bopele re ne re behetswe gore re fihlile nyane mashome a robedi lekgolong re la ra tla go feta mashome a mabedi lekgolong ra tla gore barwetsana ba lokelang go fumana ente re fihlelle mashome a robong a metsweng meraro 90%. Mme ka nnete taba eno ka boyona ba yona ile ya etsa gore le mo ba matjhaba o re thusang ka diente o bitswang gadi o tle Lesotho mona ka dintho tse tsenong gore o fela mmuso wa Lesotho mahofi ho prosele ya pele ile ba ho dilengwana tse pedi ha mokgatlo o no thusa lekala la bophelo ka ditjhelete o di batla wa di fa ba bang ba lekala empa ya ga go thusa tjhelete ka hara lekala ba tshebetso ke ena ke di tshebetso e ntle e ke ya pele ya bobedi wa fana ka robe go kgothatsa ditereke tse neng tse hantle di kenyeletsa le babusi ditereke hobane mo le mosebetsi o gonang go sebetsa kopana le babusi ba ditereke re nkile ka nnete le katleho e kgolo ya gore ebe re ile ra tla go sebetsa ka tsela mme ke sesupo sa pele sa gore ha Lesotho ka taba tsa HIV and AIDS Lesotho ka taba tsa TB Lesotho ka ya ditaba tsa bophelo bo botle ba kelello e batlana le dipalo tse hodimo ka Lesotho ha le fetse hantle ka sesupo fela sa gore ho eno ya kentelo ya mofetsi wa molomo wa bopelo re ile ga go sebetsa hantle mme ga bona re sebeditse hantle hobane le tsena tse ding re e le go mafatsa phano ya ditshebeletso tsa ehlile e le ngwana kgobung ya lekala la bophelo gore go thibela mafu go fana ka thuso thibela mafu go fana ka diente go hleritse re imatlafatsa haholo ke gore o tla gopola tate go le ka sebetsa thuso ya dibaka yana ha ke sebetsa lekaleng la thuso ya dibaka ke sebetsa Pusong go etella pele tano la theolelo ya matla setšhabeng ke ne ke sebetsa letato wa gago kapo ke be hantle no ka utlwa ke ne ke reng
le mogano wa kou le mogana wa ko eya ntate ne ke sebetsa le mogana ko ka taba ya theole mata re bone ntate hore ha o matlafatsa phano ya ditshebeletso tsa mathomo tsa bophelo o ke tseba hore o fihle phano ya ditshebeletso tsa mathomo e nepahetseng ha o sa sebetse le puso ya dibaka o sa sebetse le babusi ba ditereki lekala la bophelo le ile la kena puisano le lekala la puso ya dibaka mme haufinyane ka morao re ile ra ba le babusi ba ditereki re hlile re lo nela tumellano e le nna ke le lekala la bophelo le babusi ba ditereki okamedi ba lekala la bophelo ke anene ho re ke tumellano ya tshebetso performance agreement eo DA a tla nka boikarabelo bo felletseng ho bona hore ehlile phano ya ditshebeletso tsa mathomo le ka lekala la bophelo di fana ka ho thibelwa mafu ho matsholo a diente e hletse di ka bo yena le sereki ba puso ya dibaka ba tlebeng ba etsa mosebetsi mme re re theole phelong o ka tlase moo jwale nna mmuso wa sereki morena mokgatlo wa puso ya dibaka le mosebetsi wa tsa le mokapo mme le ikarabellang seseng ba tle ba tekena jwale moo re tlebe nna ke tlabe ke le molebetse ba tlebe ba tekenela pinellana hona ho tla ho sebetsiwa jwang mme ha e tlo ba taba eno jwalo fela re tlebe re fe mmuso wa sereki disebedi hona o sebetsa jwang le batho bano ba hae ke ne ke leka ke o bontshe ntate ke e nngwe ya tjhelelo hona ya hore ho matlafatsa phano ya ditshebeletso tsa mathomo tsa bophelo ke ha leano la ne la theolela tla setjhabeng rona ba lekala la bophelo re tlo tswa ka ho bona hore e hlile le a phethahala mme ka nnete mohlomong na go puong ya hae ha a hlapantsho o le a tsa hore mmuso ona o tla bona hore phano ya ditshebeletso tsa mathomo tsa bophelo e matlafatswa babusi ba ditereke thusa dibaka marena e kgolo ba sebetsa mmoho le setjhaba a stasma eya na ke yona tshebelopele ya rona nna dikholotso tsona di ntse di le teng eya na ha ke re utlwa gona ebe tsona ke difeng ngwana wa le boholo hlile o tlile ka Chebelopeleng ka mona le ka dikatlehong tse utlwahalang ka nnete dikholotso tse ntse di le teng kholotso e teng tateo re tobaneng le yona ke ya hore ya pele ke ho ba siyo ga ditlhare ha o tsa tjhale taba ena e hlile e reng pele le haholo re sheisana re le lekala la bophelo re bile re sheisana hape nnete e teng ke hore ho na le nako eo ho kileng ho ba le kholotso ya hore pokeletso ya mmuso e tabeng tjhelete e neng e fuwa matsapa fumane e ntse e ketelelwa o fumana hore ntho eno e baka kholotso empa ka nnete morao tjena ha o sa le jwalo kholotso eno e ntse le teng re ntse re sebetsana le yona mme ke a belaela hore a qeteletse re tlhole mme mokgwa o mong hape o ke nkanye le katleho o ona pakabela kholotso e ka bona ena ke ya hore le bophelo le mokgatlo o bitswang right care le riders le riders for health eya na re tla botse selekano mona sa fana ka sehlahiswa se bitswang bonolomet tsela eo
sebetsang ka kare hore mmuso o reka ditlhare mane setulong sa ditlhare ditlhare tsenono di iswa diterekeng ha di le diterekeng manene right e nka ditlhare tsenono ba na le setsi sa bona moo jwale ha e le mokudi wa a nkang dipidisi tsa ditlhare tsa bophelo bohle o etsa kopo seno hore o batla ho fumana ditlhare tsa hae ka bonolomelo ngola kopo enono e fetela ho batho ho bonolometse mono moo e le gore tabeng ena ditlhare le bone bothata fela le sentse le bile le borarollo ona o sebedisa mekgwa e meng ke wa a motšhini wa tobetsa o bitswa di-elok ha o ya abenkele monono a fumme noma ba le kunutu se ka ba bapatsa ntate ha o itse fela tharollo e teng o lokile bohashang ya ntate ha re fetele ho e nngwe eo boneng e le qolo tse kgolo yana empa mokgwa o mong ditlhare tsenono dikemising mona o ntse a nkile dilelo mokgwa o mong ke wa hore gona diting monono o tla fumana molaetsa o reng a lo nka thepa ya hae mokgwa o mong wa ho ise o bua metsanene o tla mo nka ditlhare ke e nngwe ya pholoso e ke reng ke yona re sentse re fumanetse tharollo eno empa nngwe gape ke ya hore dibaka tse ding tsa maloti batho ba tsamayang diora tse tharo ho fihlela setsing sa bophelo kore haholoholo ke na le qholotso ya setereke sa mohalo setereke sa thabatseka setereke sa kuting tlatšhaneke setereke sa mokgotlong empa seterekeng sa thabatseka re qeta re na le ha seo re tla bula ka beke e tlang e re bula ena ka maloting ka mono re utlwile ho na le bothata ba hore bosebetsi ba bophelo bo ntse bo sa fuwe meropotso e ba kgothatsang hore batho ba batle ho a sebetsa ka maloting yona e be sentse le e rarolla wa e ka ba mo fela mohlomong a be ke bakeng se seng e neng e le kgolo haholo ke hore basebetsi ba tsa bophelo metseng ba ne ba sa fumane meropotso ya bona ka nako bana ba sa fihla moo ba seng ba fumana meropotso ya bona kgwedi le ha go le jalo ho bile le kgolo nakong eo ba neng ba balwa le karolwana eo e sa kang ya ba balwa mme re sentse re lokisana le bothata bono mo e ka nnang ya ba go na le ba ntseng ka bophelo mme ke fete taba eno eo ke ne ke re ke e nngwe ya dikgolo tse re nang le yona ke ya hore re tobane le bothata bo boholo ba ho bonahala ho nna le tshebediso e mpe ya dithethefatsi ka rate e hodimo haholo mme taba enono e hlekehile tlokotsing ya hore ho na le tshubuhlellano e kgolo haholo tsa rona tsa mafu a kelello e leng bohloko re ne re sentse re na le qholotso mohlomong ho na moo ho thweng ke bakudi ba ileng ke bakudi ba ntate Mphoseng ke bona ba ileng ba ka ditlolo tsa molao ba bang ba bona ba hlopha ba bang ba bona tse ba emetse dikahlolo jwale a bolokwa mane ne setsing sa rona kapo setsing sa rona sa mohlodi e le ka kopelo bakeng tsa lekala la bophelo sa ditjhankana thata bo teng mono ke ba hore molao o re ho o lokolle batho ba no ho
yohle tlo ka go bolela gore ke le la ga bana go ya Afrika ka nna hina ya tsela ke fumane dingaka tseo re ntse re di lebeletse gore di fihle di tlotla di hlahloba bakudi ba rona ba sekolo ba bang ba bakudi bao ba na di le ka ba mashina ba le sa tshapesale ba dithankana gobane ba atlhotse jwale ba ba nna go ba setswe pele o ya ka wa molokolola ba go a go kele ha ha e le go tabe le ba ke buhlella no se tse empa le se sa ona le sona ka sona tsane da hase ba a matle go ha sena sa mohlodi mme re a tlile ka la bophelo go re bope le ano le go gopolang gore ka le re thusa gore e fihle boemo taolo le gore re ke re ke tsela ene re ke ka etsa gore re fihle moo re ka fana ka ditshebeletso tse baetse tsa mo fana ka ditshebeletso tsa makelelo mme le ya le kenyeletsa le taba ya thuso ya sona sepetlele ka thuso le go thusa difano a dikerekeng mane e le tsa bophelo tsa ba kelello le go khutsisa ditsi tsa tlhabollo o tla gopola gore re na le ditsi tsa tlhabollo mane ne thaba bosigo tsa kwa re ntse re entse diphuputso tsa bona mme re ntse re buisana le kereke ya efang e Lesotho le baneng ba tsamaisa seno gore re boele re khutsise ditshebeletso tse ne di fanwa ke sediseng gore ke ne ke tla tabeng ene mo o buang ka bothata bo hlileng bo tobileng sepetlele sa Mohlomi ka kotlologo jale ke re ha se gore taba ene ya bothata bo ba ditsi ka kotlologo mohlomong ka nna e gapella le yane o itseng ke tlhokagalo ya thepa gore dipetlele tse kgolo jalo ka bo Motebang e be seipone sa teng ga se sebetse gona bala ke bua le wena tjena sepetlele Motebang ga gona seipone fela e le setereke se lebeletsweng go sebeletsa batho bana ba botšhabela kaofela ka lehlakoreng le leng ga o tla go mona o sena sa mmamogato o fumana gore seipone sa pelo se tletse go fihlella kgwedi e tlang e seng kgwedi e tlang kgweding ya boraro ke a kgolwa kapa bobedi selemong se tlang jale ha o bua le dingaka gore bontate jale taba e bolelang ba gare re a phopholetsa ntle e seng jalo ke gore motho a ye ditsing tse ikemetseng go ya sheba go a fumana seipone sa pelo haeba e seng jalo o tla shwa haeba o tla shwa kapa o tla phela gore ke bothata bo bong bo teng bono ha o hlile wa akaretsa bothata bo teng ka gare go dipetlele ka moo ntate bo kale bona o tla boetsa wang boholo ba tsona he dipone tse tse o buang ka tsona e hlile di kgathetse se tlase seterekeng sa Puisano re di kenya tse ntšha le ba thuso go tswa Global Fund e gore tebello ya rona ke gore ga tla fihla godinyana ya pele re phethetse tabeng ya go ntsha tsena tsa gale tse se bonagala e le bo mashwa jwale re tse batlang di le ntlha tse tla tseba go arabela motho e le gore bothata bono ke bothata bo teng bo sentse bona le bona mme ke la wa goding ya pele re batla re phethetse bothata bo di le se le boetse hloko le lekala o tshwana le bothata bo bong bo na le kgaitsedi ya ka e ke maholo e se le yona parlamenteng ba mohlompheng bobo ha ke qala o kena o ka pele he ya neng go rona sa phepho mo fa yona ke ya di tsena tse ka bo di repa yana di toti ya sebedi petlele mona o sa haholo mme ka nete
ha le putse ya lo tsa ke ka tsela ga incinerator ka e tla mo re ke ntsha yana ke kopa re fetele tabeng ya di-DMO ntate ke re ke kopa re fetele tabeng ya di-DMO o ke o re thuse ho utlwisisa hore na khiro kapa mohlomong o hlore khiro ya bohlanka kaofela na e tsamayang ke ne ke le kopanong e nngwe maobane moo ho neng ho bua ka batho ba bitswang di-professional na le basebetsi o ka sebetsa batho na le batho ba bitswang di-professional jwale o ko nthuse ho utlwisisa gona khiro e tsamaya jwang ho qala kana di-DMO le ho tla haholo sepetleleng sena se setjha sa Maseru se qetang ho bula gona o se o le se le hirile batho ba nepaetseng ke a hopola nako e rileng ga bua le ntate Mokgothu Makgalanyana a bontsha ga le kgolo ke dikopo tsa mosebetsi se di tswile jwale hore batho ba nang le ditsebo ba hle batle ke ipapisitse le tabene ya hore o itse ka mora dibeke tse pedi utlwa gona jwale sepetlele sena sa Maseru se tla qalella ho sebetsa bosiu le motshehare se tlohelle ho sebetsa jwalo ka ha le tleliniki tjena yana khiro yona o etsalang gore lekala la bophelo le fapha la khiro ba tla etsa phatlalatso gore batho ba ditsebo tsa mofuta o batleng ba boletse phatlalatso eno ba tseye likholotso go batla mosebetsi wa go tiketse mohlala sona sepetlele sena se ne se hloka dingaka tse ithutileng ka kakaretso dingaka tse ithutileng dikarolo tse itseng di batla baoki di batla batswaki ba ditlhare batho bana ba sebetsang lebo jwalo jwalo jwale ho etsalang gore ba etsa papatso eno no ka morao ke papatso batho bana ba tla ya bona ka kopo ya ho ngola jwale lefapha leno mosebetsi wa lona ke hore ba laise batho bana ho latela diphihlo bona e le ka mangolo a bona e le ka botsedi ba bona experience ba seng bana le yona mosebetsi o yana jwale ha qeta ho etsa jalo ba fetisetsa ho nke tokete ba o fetisetsa lefapheng la go ya ba setjhaba public service commission e tla tshwara ka ke mothati wa dipotso mo ba yo botsa batho dipotso yana fumana gona ehlile o na le boiphihlelo jwale ba tla kgetha beo e leng ba tla fumana ba hlile ba na le boiphihlelo ebe ba romella tokete le ka lefo gore ka date e itseng kapa ka april e itseng commission ile a dula mme e entse diqeto tse latelang lekala la bophelo go tloha moo le tla buisana le ba jwale ba itlale mosebetsing go fitlha tsenana go se go na le baoki ba ka bang 100 ba sentse ba tladile mosebetsi ha ke tlo bona mafapheng a namang ke dipalo tse kae go na le ba sentse ba di go akala mosebetsi oho nate ke taba tse monate tseno ko bane re le ga bua le ba mokgatlo wa dilebo le bona gona moyeng mona ke a dumelane le mohlambaneng ba keteka letsatsi la bona la di-laboratory technologists jwale ba bontsha hore ehlile ho ntse ho sena setsi
setsi sa taolo ya bona. Mme taba eno kapa ha ona molao o tlobileng wa hore na ba laolwa kae, jwang, ba tsejwa ka eng. Mme taba eno ba bakela bothata ba hore batho ba tswang NHTC, batho ba tswang EOS, ba tswang kae, ba hleng ba entse nthwena eo ba reng e nepahetse, ba ka itaola. Empa jwale ho boetse ho na le ba bang bao e leng hore bona ehlile ha ba etsa dithuto tseno tsa bona tseo ba dumelang hore ke tsona tse nepahetseng bakeng sa bohlahlobi ba madi, leng tse thusang hore dingaka di tsebe ho nka diqeto tse nepahetseng. Le na ke taba eo e tsebang e ntate ya hore ehlile batho bao ba hloka melao e ba tataisang hantle, le hore na ebe yona le se le ho le ha kae ka yona. Public Health Act ya 1970 ile ya kgale hakalo sa le ho tataela hlakola re ke molao o mong o motjha. Ba ka fihlile maikutlong a gore ba keneletse o ntso o ka bona hore o na le letsoho la ka le boeletsi ba ka ke mmetsabo o reng ke go busang ka go ke mmetse leo medical council ha uweng ka yona e kenyeletsa le botsebi boo e le go na le moo ba lwang teng ba ikarabellang teng, mme ntho e ka bang hore ha e ba ka go na le ntho tseo ba bonang e kare di se di kene tse re emetse taba eno ke hore boetedi ba ka hara medical council bo eletse hobane e hleke ba eletsi ba gore ke le melawana e bile ke ministera boeletsi ba bona gore e kwara ya bona yana ha le jwalo wena go boeletsi ba bona ka boemedi ba bona ka medical council be bona bo buang jwale di tla fihla ho wena ke hleke ke dula le bona ke ba eletsi ba ntate e ya utlwahala taba eno. Ke kopa re kgutlela tabeng ya dingaka. Boholo ba Basotho ba be ba bone le bona ba hlileng ba o ngollang haholo, la ba la sebetsa taba yane ya hore ba kgutlele mosebetsing. Ha ke sa fose ditabeng tsa bona ho ne ho ile ha ba le taba ya hore jwale le tla boela e re ha ba se ba kgutletse mosebetsing le sebetse taba ya bona ya meropotso kapo e bitswa call allowance ya ba ke fose meropotso eno ba ne ba ile ba lla ka hore ke ya kgale. A o ke hore fela de gona be se le ho la ha kae le dingaka tabeng eno ya meropotso ya bona. Haholo ke ile ka fumana ke ba dipuisano tse ngata e seng le bona le ba patlo wa bao go le ditaba tse amanang le dingaka tsa dingaka tseo re lang ka di sebetsa go na le tse amanang le ba tseo re sebetsa le tsona. Empa taba e kgolo ke hore go na le ho re sebetsa go tshwara yane re tloela fela hore re lekala la bophelo re batle go a ditsebi hore re lekgotla la matona le re dumelle hore go etse tlhopho botjha lekala la bophelo, mme ya ba lekgotla la matona le ananela kopo eno ya lekala ra fumana thuso mokgatlong wa bophelo wa lefatshe ga ba ba fumana thuso gape ho re se re pheta pele wa tlhopho botjha lekala la bophelo re ka hara mokgahlelo wa bobedi tlhopho botjha eno ya lekala ke yona e tla e tseba go jwale e re thusa basebetsi ba lekala la bophelo ba putse ka tsela e nepahetseng ba fuputsa ka tsela e le
taba e entsweng ke ditsebi di entse e se batho bo ka reng ba ka hara lekala la bophelo ba tjhaba e le batho ba iseng ba re jwale ba ka sebedisa phihlelo ditsebo tsa bona hore ba eletse le ka bophelo hore a tharollo ho shwelella ba hore ngaka e fumane di-benefits tsa mofuta ona koki a fumane meropotso mofuta ona mang a fumane tjena mme ka nnete ba re sa nakonyana ba ka mamelle le batla e se e le ntle haholo le mao ke ne ke le phutong eo ke neng ke nang le ya lekala la bophelo jwale moo re buisanang ka kgatelopele ya hore o hatedisa ha kae tabeng ena tlhopho e le hore lekala lona le ananela hore meropotso eno ke ya kgale fela tlhopho botjha e se le tshebetsong hona jwale ona ka mokgwa e re sokodisitseng ka teng ene ya bona mpeng ke nako e kgutshwane ena ya rona e titile hore ai kana ke atjhe ke bona hore o le ka nna ba e tla hantle fela e nkile nako ntho ya bohlokwa re shelle moo ho nepahetseng nako hore o tsamaye leeto le kannete nna o ska ela le Basotho ba se ba belaela a ko re thusela da gorena ke hobaneng ha lekala le sa ikeletse ho matlafatsa dingaka tsa sesole le ditsi tsa sona tsa bophelo ka ha masole a bonahala le boitlamo kapa ehlile a na le boitlamo ba ho sebeletsa naha kgahlanong le bosebeletsi bo tlwaelehileng taba ena re botsa hobane re hlokometse dingaka tse ngata tsa matswantle haholo naha ena ya DRC ntate ehlile bonahala dingaka tsa yona di kene ka bongata bona bo ha e sa Lesotho mona ho kenyeletsa le di-medical superintendent tsa ditsi tse ding tsa bophelo tseo ka nako ho no so bona la ka di-medical superintendent e tla ba Basotho empa re iphumana re se re hlile re ntse re ritsa ke be jwalo ha o sheba bo quting bo mohale sukumane e se e boetse hape se Basotho a ka ke le wa haholo o buditse potso ya bohlokwa re di puisano le bookamedi wa sesole hona re jala pregisa le lekala la bophelo ehlile re batla jala phate haholo ho matlafatsa sepetlele seno sa sesole le kliniki ya ba fanang ka ditshebeletso tseo ke dintate ntho e nkgahlileng haholo moo sesole se bang le ntho ke medical camp sesole ka se na le bankgwana ba fihlela hohle a tswa ba mo ke moo ho fihleleang ka thata ba fihle ba nke marathonyana a ya mararo mono ba fane ka ditshebeletso tsa bophelo mme ka nnete ke hona moo takatso ya rona e ka bang le sona teng hobane bona ba iketse ho jela phate mme se ile ka buisana le mookamedi wa ha o ba sheba le seno sa rona sa sesole batho ba baholo ba kula ba hle ba lafelwa moo nna ke e mong wa batho a ileng lafelwa moo no dinako tsa ho feta o tla hopola hona mohlahile ga ke o nne tsa gona o no etsalang tja ke na ke fela tala felo moo no le nda ditshwa e le go ehlile ka ne nda ke ra ba bona go se beana ba re tlo etsa ba ena ya dingaka tsa mel ke ha re fosa re le ka bophelo hore re bonahale Lesotho le hodimo haholo e le bona ba nkang taolo mme re tla tswela pele ho etsa jwalo o tse mo ka bang o bona ke hona le mo re molata o nka botsa le tla ba nakwana ha re ntse re itlhopha hore re
bona gore pele re beya a bona ka pelepele mme rona le Lekala le bue le bona bana ba gore ka nnete maemo a tsamaya lebalello e shirella re ba bona ka pele e se ba tlameha ho ithuta le bona mosebetsing wa bona o bonagale e hlile phetoho e ba ka Lekala la Bophelo bona e hlile re hlile ke ntho mo ntanteng ka go tsang ka ile e hlile ga batla go utlwa ntate nthusa ho utlwisisa le Basotho ntate rona Lekala le bulehetse ho sebetsa le dingaka tsa Sesotho diepamere go kenyeletsa ba homeopathy le naturopathy. Ke a leboha mokomedi o tseba re na le mofuta ono wa botsi o ntse o fana ka ditshebeletso ka hara naha ya Lesotho ka re fumana ditshebeletso le ka thuswa wa mphato wa ka ona ba bolla ne a nkonya le se sa ditsitseng mme ka ditse ga ba le ba fumanang ditshebeletso tsa mofuta ono ke ntse re na le morero wa gore sona ke leng sena sa rona sa Maseru district hospital ha Machina tla ba fa tshebeletso tsa bona gore reng ke tse traditional le rona tshebeletso tsa rona moo mme ho so ba rona le kgatelopele eo re bile mothating o wele ke fumanang gore ho na le ofisi lekaleng la bophelo e leng ofisi ya dingaka ile ya kwala hobane jwale ba lwana ba sa dumellane mme ke ntse ke batla mekgwa yohle ya gore na re boela pula ofisi e tla nthusitse dingaka di ska tsa diterekeng kwana tsa batla bona di fumane mangolo rekeng mme ke yona ntho eo re batlang gore polela ditshebeletso ha re leano la matla setjhabeng ditshebeletso o le mo di fumane diterekeng mane batho ba fumana maso mo go tla batla ditshebeletso mme ga mo se re ba tswa le kae le go yona kutse le ha ba bue le nngwe empa e bua le e mongwe wa dingaka tseo tsa moetlo ka gana ka mona ke go na le bothata o buela ba bang ka ntle na ba re tsena empa ke na gore ke tla ke fumane le batho ba nthusa gore ke be ha mmogo le bona ke kopa gore ntate re tle re bulele bamamedi ba o mametseng go tloga re qala le wena o ke o ngobetseng thane empa pele o beya mogala fatshe o komphe gore na ehlile o ntse sebetsa le morana wa koung ka poso o mo lahlileng ntate tsela e ke mametseng ka teng ke utlwe ka go kikitlela go teng mme ke tshaba gore ko bane mo beletse go jang morana wa ko utlwa o ntse o sebetsa le yena tjena ke utlwile gore le ne le otla gore sekgwetla se shebe morago jala ke utlwe hantle na ona bua le gore ntse le betsa kapa tjhe mphe bashanyana ke ba le bashanyana ke ba jwale ke qale ho eno ke na le mogolwanyane nyana a bitswang mogolwa a bina taba ba bo eo ke dula fatshe re dule fatshe le ena re etse ba ha tloa mono o se potsa bona o no tlo go nna ke ga ona ba ke tsa jana bothata ko sebetsa le bashanyana e lo handa tse magana go o dikeletse toga ka bashana bana ba ipamphile bona bashana bana ba bana monna o go ditse ka bona ke batla ka ke le dipaki ya le bona de